byd gwell, oes e, na brecwast mewn gwely. A dyna'n union siwt mae Maldwyn wedi dehongli un o gystadlaethau sefydliad y merched yma yn y sioe fawr. A wy'n cael cwmni Mair Stevens. Siwr i chi, Mair? Fi'n iawn, diolch yn fawr ti. I chi nawr am fynd â fi drwy rhai o'r arddangosfeydd sydd â chi fan hyn. Fel wedes i, brecwast yn gwely fo Maldwyn. Ac am ffordd wahanol o ddehongli, rhamant. Rhamant pur yw hwn i fi. Ti'n bynu, os byddai'r gŵr yn dod lan ta fi, bydden ni'n hollol bles. Pryd nath e brecwast yn gwely chi ddweitha? Eriod. Eriod? Eriod wedi gwneud e. O na, so'n gweud. Mae bai yn o chi. So'n gweud. Na, ond mae dehongliad wahanol i bob un o'r rhai stan i'n ni. Brecwast yn gwely diweddiad. Neud rhywbeth ar y spot, ydy fe. Neud rhywbeth a na beth yw beth. A chod be, wrth i ni edrych yn un nawr, mae'n amlwg bod y thema sef rhamad, mae wedi cydio'n ychymig yr aelodau. Odi, a na beth yw'r, mae'n rhaid meddwl mas tu fas y bocs am beth waith yn os mwyn neud yn siŵr bod pethau'n dod a bod y dehongliad yn iawn. Beth am hwn nawr, pwy nath hwn? Sy'n Geredigion nath hwn, a wnaethon nhw fel chi'n gweld y cath ail, a maen nhw wastad yn neud diweddio, rhywbeth romantic ofnadw yn diwe. A chymod, fel gall chi weid, mae'r dyn yn rhoi y modrwy i'r ferch yn y top fyna. A fel wedodd y beirniad, o'n i os nath i weid ie. Chi'n meddwl, fi'n credu bod hi. Mae'r manylder yn anhygol yn y cyllyll a fforc a'r bocs a'r fodrwy, achos y cyfan wedi'n allan o eising. Ie, eising i gyd. Mae'n absolutely brilliant. Mae bobl a talent ofnadw dan nhw, a na beth yw'r holl beth am beth i hwn. Dod mas â'r talent yn bob cangen. Maen nhw cydweithio i wneud yn siŵr bod nhw'n gallu wneud hwn. A beth oedd y meini prawf a gofynion y gystadleuaeth? Wel, mae rhaid yn nhw'n wneud preserf, blodau, 2 item o crafft a coginio. A wedyn mae nhw'n cael marcs am dehongliad a fel maen nhw'n rhoi gosod y pethau ymlaen hefyd. Ceredigion felly fyna yn cael yr ail wobr. A dyma pwy gath y wobr gynta? Sir Glamorgan. Reit. Glamorgan, a maen nhw wedi mynd i Paris. O, oce. Ie, wel ie. Ar hop a damwain. The City of Love, Mair. O, ie. So ti fynd fyny, chwaith? Na fi. Ewn ni dan gilydd? Ie, pam ddim yn dweud. Pam lai. Ond fel chi'n gweld, mae hwn hefyd yn un dda. Mae'n neud y gwahanol bethau maen nhw'n gallu wneud yn Paris. A, wel, nhw'n cael botel y gwyn, yn joio. A'r blodau, mae'r blodau'n wych i fod nhw hefyd. Wel, odyn. Maen nhw wahanol yn dyn nhw. Beth yw. A mae'r lliwiau gyd yn mynd at ei gilydd. Ond fi'n siŵr bydde ti moyn cael y chocolates. Wel ie, bocs o chocolates. Mae'n siŵr bod pobl adre nawr wedi llygadu'r bocs o chocolates. Ond fan hyn, maen nhw gyd wedi wneud y gwaith llaw. Byddwch chi ddim yn gallu bita nhw. Maen nhw absolutely tempting ofnadw. Ydyn nhw. A glan wedi gweu maen nhw, dwi'n meddwl. Glan, ie, a gwaith llaw ar ei bennau. Wel anhygoel. Wneud siŵr bod popeth yn iawn. A mae'n siŵr eich bod chi fel sefydliad, Mair, yn brod ofnadw o weld safon y cystadlu. O, dwi'n hynod o brod i weld pethau fel yna, oherwydd bod fi yn neud pethau fel hyn yn hunan. A dehongliad a pethau fel yna dwi'n arbenigo yndo. So fi'n meddwl am bobl, dewch mas o'r bocs, boys. Ie. A, cymod, mae'n absolutely brilliant fel maen nhw'n meddwl a cydlynu popeth â gilydd. Hwna sy'r peth bwysica, fel na chi'n cael y marc sy'n neud yn siŵr bod chi'n mynd i fyny'r grisiau fel petai. Hwna sy'n dehongliaeth, ynddo fe? Ie. Ond na ni, bydd na le blwyddyn nesaf i gael weld beth bydd nhw'n dod â blwyddyn nesaf. Wel ie, achos i chi'n meddwl mlaen, blwyddyn ymlaen llaw yn chi? Odyn ni'n rhoi'r thema blwyddyn o flaen llaw, ond mae rhaid meddwl ynglyn â beth ni'n mynd i roi, a wedyn mae rhaid i bobl trefnu beth maen nhw'n mynd i wneud. A synnech chi faint o bobl, erbyn diwedd mae'r teuluodd yn gweld soi mynd i cael cacs fel na to. Na. Wath ni'n neud er mwyn cael popeth yn berffaith. Ie. Ond na, mae rhai gyfaddau. Mae'n cymryd amser, ond mae'n sbri fod dan gilydd yn y gangen i wneud pethau dyn ni ddim yn arfer wneud. Rhamant eleni, beth yw'r thema blwyddyn nesaf? Gofod. Y gofod blwyddyn nesaf. Gofod. Wel, look out blwyddyn nesaf. Bydd rockets yn bob man. Bydd wir. Mae'r diolch o galon i chi am y sgwrs. Mae'n iawn. Diolch o fawr iawn i chi am ddod. Werth gweld yr arddangosfa. Galwch fewn i weld nhw, maen nhw werth i gweld.